Gangnam style. Gangnam style. What the Gangnam style. Gangnam style. What the Gangnam style. What the Gangnam style. What Басқа жанға көзің салып, көңіл беріп сен қойма Ису бұл көз өртенеді жаным от болып Күні-түні мені ғана ойла Маған қарашы, қиырғымен көзің ақырын күліп қарашы Көзің бітіп көзің сөзіп жанып қарашы Алма мойынлан жүзіңді бұрып қарашы, сынып қарашы What the Gangnam style? Gangnam style. What the Gangnam style? Gangnam style. What the Gangnam style? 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 Gangnam style.